Пӱӱл Таштып аймаана ідӧк 100 чыл толча. Аны мындағы чуртағҷылар 17 августта пайрамнабызарға пӧгінчелер. Иди пӱӱнгі кӱнде аймахтағы ӱлгӱлер тимнегліг ӱнетін комитет ӧстіп, ӱлӱкӱн иртер орында Ибіг аал хыриндағы чазыда пастағы тоғыстарны пастабысханнар. Мында сағам ат чарыстырҷаң чол иптел парған, пайрам иртер трибуналар, орыннар пӱдірілчелер. Спортивный мероприятие ол отдельный, я, ол мероприятие, сағынчам, ол фестиваль полар пістің именно национальный вид спорта. То есть анда кӱрес пістің, я, стрельба из лука, хапчан тас анда, то есть и тобит ниме, волейбол, футбол, ол прай ниме полар. И сағынчам, оларның сыйыхтары, я, чтоб оларның анда мағат полғаннар, именно спортивный мероприятие. Тем более піс ноға аны итчебіс, я, чтоб пістің палалар, я, кем ӧсчеткен палалар кӧргеннер, чтоб преемственность полған анда. Культура программазында тың на алызығлар чоғыллар. Кӧп чыллар аймах пазы полған Георгий Прокопьевич Шолбаевтің тузында тӧстелген «Ынархас дружбы» найралны хатап айландырарға чарадылған. Анзы пілдістіг, Таштып чирі республиканың хырығлары санында полча. Мында тыва шор чоннарынаң ынағласты хайди даа тилідерге киректелче. Пірдең аалҷыларның пай программалары пістің культурабысты пайыдарға ідӧк чахсы полысчалар. Ӱн сурғанда ол безопасность, я, кӧрчебіс аны, то есть совместно МВД, то есть, я, надзорный орган хада кӧрчебіс хайди иртірерге сурығларны, хайди, то есть, ну, именно безопасность ӱчӱн, я, то есть, чтобы анда ипти прай ниме полған. Так что оргкомитет ол тоғынча, пістің блоктар анда, я, то есть градостроительный блок, строительный, ол позының тоғызын апарча, ол инфраструктура, аның хоостыра піс мында даа и улуғ тоғыс апарчабыс, не только ол анда чазыда, я, хайда иртірібіс прай ниме. Но мында ол благоустройство мында, я, хайда даа арт-объекттер, я, вот, пу чылда сағынчам пӱдіріп саларға мында, районның центрда, я, вот, сквер, ол трудовой доблестьтің пістің кізілерге, я, то есть. Кӧні чоохтаза, аймахтағы ӱлгӱлер 100 чылны таныхтирға тимненісті азынадох апарғаннар. Аның ох ӱчӱн чир ис-пайын анаҷаң тоғыс пірігістері, фермерлер паза идінҷектер пай полысчыларның санына хаҷанох киріл парғаннар. Че ӱлӱкӱннің ӧӧні той-пай салларында ла полбас, мында кибірлерні пиктиріне, чииттерні чир-суунны хынарға ӱгредеріне хайығ салылар. Аймахтағы саблығ кізілерні, орындағы чуртасты тилідерге хозым иткеннерні, СВО араласчыларының сӧбірелерін улуғлирына кӧп хайығ салыл парар. Хайзына Таштып чирі уғаа пай орын. Альберт Колумаев, Леонид Карачаков, хабарларға.